Kok bisa? Kucing kamu mendengkur pas ada di dekat kamu. Pasti kamu seneng banget karena biasanya mendengkur atau puring pada kucing sering diartikan kucing tersebut nyaman. Tapi ternyata suara dengkuran terjadi nggak melulu karena kucing lagi bahagia. Bisa jadi kucing lagi stres. Berdasarkan riset dari Cornell Vet Scientific American, suara puring muncul dari getaran otot tenggorokan kucing. Frekuensinya antara 25-150 Hz. Suara puring ini bisa bantu untuk menyembuhi luka atau nyeri. Jadi kucing bisa mendengkur saat dipeluk atau ketika mereka lagi stres, yang artinya mereka lagi dalam mode menyembuhkan diri sendiri. Wah, hebat banget ya, kucing ini punya fitur auto healing bawaan dari lahir. Manusia fitur auto healingnya apa ya?